Muchos jugadores están usando mal el combustible en 99 noches en el bosque. Algunos tiran sillas porque se convierten en varios troncos y parecen rendir bien. Otros prefieren el taladro de petróleo, ya que genera barriles que caen directo al fuego. Pero aquí está el detalle, hay un recurso oculto del que casi nadie habla, y es tan fuerte que puede acompañarte para siempre. Pero antes, ¿cuál es tu monstruo favorito? El ciervo deja like, el búho suscríbete, el carnero comenta un corazón, el murciélago comparte este video, y si todos dan miedo, haz todo. Para llegar a los 1000 días, la única manera de sobrevivir de manera fácil es con el carbón, ya que el fuego nunca muere. El peligro deja de importar y es prácticamente ilimitado. Suscríbete y dale like si amas 99 noches en el bosque.